Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатолий арфӕйы ныхӕстӕ загъта статистикӕйы управленийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уый банысан кодта, нӕ республикӕйы социалон-экономикон политикӕ ӕххӕст кӕны фарстыты статистикон управленийӕн кӕй ис ахсджиаг бынат. Статистикон ӕмӕ аналитикон бӕрӕггӕнӕнтыл кусгӕ алы кусӕг дӕр хӕссы сӕрмагонд бӕрндзинад. Ӕмӕ уый ахъаз кӕны, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм проектытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Мӕ зӕрдӕ ын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы президент арфӕйы. 1900 дыккӕгӕм азы ӕртынӕм октябры ӕхсӕв Мӕхъӕлы фыдгӕнджытӕ бабырстой нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм ӕмӕ бахъавыдысты горӕтгӕрон район бацахсыныл. Уӕдӕй рацыд дыууын авд азы, фӕлӕ уыцы агресси нӕ адӕмы историйы баззад сау бонӕй, ӕмӕ уыцы бонтӕ ирон адӕм мысынц цӕссыгкалгӕ. Историйы бирӕ трагикон ӕмӕ тугкалӕн бонтӕ ис. Ног азфыссынады сырх хаххӕй нысан сты нӕуӕдзӕм азтӕ. Ирыстоны хуссар хай арты куы сыгъд, йӕ адӕмы сӕрибары сӕрыл ӕмӕ нацийы куыд этнос бахъахъхъӕныны сӕраппонд куы тох кодта. Фӕлӕ фыдбылыз бахоста нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм дӕр. 1900 дыккӕгӕм азы ӕртынӕм октябрӕй ӕртын фыццӕгӕм октябрьмӕ ӕхсӕвы Мӕхъӕлы фыдгӕнджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ ирон сыхӕгты ныхмӕ расидтысты тугкалӕн агресси. Ӕхсӕнгарзӕй хорз ифтонг тыхгӕнджытӕ бацахстой горӕтгӕрон районы хъӕутӕ. Бабырст уыд ӕвиппайды бӕстон сплангонд ӕмӕ чысыл архайдтыты онг ахъуыдыгонд. Бандиттӕ хорз зыдтой, фыццаг рады кӕй хъӕуы скуынӕг кӕнын ӕмӕ амынӕты акӕнын, уыдон. Чермены хъӕуы судзын райдыдтой ирон хӕдзӕрттӕ. Фӕзынд фыццаг фӕмардуӕвджытӕ, амынӕты чи бахауд ӕмӕ лигъдонтӕ. Ацы конфликт уыд канд хуымӕтӕг цау нӕ, фӕлӕ фыццаг гарзджын ныхмӕлӕуд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Уый та уыд, зӕгъӕн ӕмӕ бамбарӕн кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм факт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм ӕххуысмӕ ӕвӕстиатӕй атындзыдтой Хуссар Ирыстоны бархионтӕ дӕр, ӕдӕппӕт 300 хӕстоны бӕрц. Уӕрӕсейы президент Борис Ельцины барамындмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районы территорийыл баконд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕр. Цалдӕр боны ацы районмӕ хӕстӕг хъӕуты цыд гӕрзифтонг ныхмӕлӕуд мӕхъӕлон ӕмӕ ирон къордты хсӕн, фӕлӕ фӕстӕдӕр та Уӕрӕсейы ӕфсад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты хайадистӕй, афтӕмӕй хӕстон архайдтытӕ бантыст ӕруромын. Кровавая трагедия, разыгравшаяся в пригородном районе нашей республики, полностью на совести лидеров ингушского национал-экстремизма, исказивших историю, затуманивших мозги представителям своего народа и снабдивших российских законодателей абсурдной идеей возвращения родины своих предков. Разумеется, специалисты в спокойной обстановке исследуют все факты происшедшей трагедии, дадут ей объективную оценку и каждому воздадут по заслугам. Но сегодня, по горячим следам происшедшего, мы обязаны сказать свое веское слово, назвать события и факты своими подлинными именами. Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фондз боны ныхмӕлӕуды рӕстӕджы фӕмард 583 адӕймаджы, 261 та нымад ӕрцыдысты бӕрӕгӕй сӕфтытыл. Фӕцӕфуӕвджытыл нымад ӕрцыдысты 1000 адӕймаджы бӕрц. Дыууын авд азы рацыд уыцы цаутӕй, фӕлӕ абон дӕр ис бирӕ дзырддаг хабӕрттӕ. Ныхмӕлӕуды хайадисджытӕй алчидӕр йӕхи нымайы растыл. Фӕлӕ ӕнӕ гуырысхойӕ зӕгъӕн ис, мӕхъӕлы гӕрзифтонг къордтӕ агресси сарӕзтой ирон адӕмы ныхмӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан уыд Горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы иу хай бацахсын ӕмӕ сӕ Мӕхъӕлы республикӕмӕ ӕрбаиу кӕнын. Ацы факт фидар ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сессийы, стӕй ирон адӕмы съезды дӕр ӕмӕ йын радтӕуыд ӕмбӕлон официалон аргъ. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Нал фӕмблайы сыгъдӕгдзинад нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн, алчи не ххӕст кӕны, ӕмӕ кӕм фӕнды, уым акал йӕ бырон. Уӕлдай фылдӕр бырон калд цӕуы донбылгӕрӕтты, ӕмӕ уый та зиан хӕссы куыд ӕрдзӕн, афтӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Се куысты кусын куы райдыдтон комитеты, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕз журын, мӕнӕ сӕфӕм, дон ныссыгъдӕг кодтой, бӕстӕ акалдтой цӕуӕлӕ, цӕуӕлӕ мӕ ластой иронмӕ хӕдзары цъӕлтӕ, уым сӕ складировать кодтой, фӕлӕ стӕй фӕндаг кӕдӕм ацыди, уырдӕм райдыдтой адӕм сӕ. Дон фесӕфта. Хӕрдгӕ, уӕлӕ суанг жал машу, уӕлӕ уанел машу, нӕ иу дӕр у чъизи. Чъизи у, донӕн алкуыдӕм дӕр ӕй колледж. Бонӕй бонмӕ ӕвзӕр-ӕвзӕрдӕр кӕны. Ацы сюжетӕй скъуыддзаг нӕ телевизион эфиры алӕвӕрдтам дыууын ӕхсӕзӕм октябры. Уӕд нӕ исӕн къорд бацӕттӕ кодта ӕрмӕг Леуахийы доны былгӕрӕтты. Бигӕ дзаумӕтты раздӕры фабрикӕйы фарсмӕ не мбӕстӕгтӕй иуӕй-иутӕ кӕй акалынц сӕ цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон. Ацы хъуыддагыл дзургӕйӕ мах ныфс уыд, куыд фарст иуварс ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ хъыгагӕн уавӕр уый фӕстӕ ноджы февзӕрдӕр. Бынтон ӕрӕджы уыдыстӕм, мӕнӕ мӕйдӕр нӕма нӕ ращыдис, мӕнӕ нӕхӕдӕг уыдыстӕм, хъӕр кодтам уымӕ, мӕнӕ дон сафӕм. Доны калынч бырун, алы бырун дӕр калынч, мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут чи. Зӕнӕ фехъусой ӕмӕ бамбарой, шедӕр, шедӕр факторо хӕсуй донмӕ калӕн нӕй, нӕй, алчидӕр зоны, мытам нӕ бакӕсут, саразыч. Уый фӕстӕ трактор кодтам, ала доресмостой лӕппутӕ Мурат, Лалыты Муратӕй, ме сраст кодтам. Ашыдӕм ӕрахуывтам. Ен шыма фыдӕнӕн кӕны чашадӕм. Адӕймаджы зӕрдӕйӕн зын у, не мбӕстӕгтӕ иутӕ хорз ӕвзӕрӕй кӕй нӕ хицӕн кӕнынц ӕмӕ фыдаудӕн кӕй кӕнынц налфамблай ӕрдзӕн, нӕ йыл ауӕрдын цӕмӕн кӕнынц фыддӕр митӕ. Уымӕн та ӕвдисӕн Леуахи цӕугӕдоны былгӕрӕтты антисанитарон уавӕр. Дон кӕм ис арддӕр ӕвсырау? Нӕ донӕй дыргъ не рзайджи, нӕ дыргъ, нӕ дыргъӕй пъамидор, нӕ донӕй пъамидор не рзайджи, адӕймаг нӕ фӕсӕрджи, нӕ донӕй. Мӕ мӕ нӕ смитӕ кӕн. Ну шума куыд басаразӕм, кӕдӕр зӕгъ, ме мбалы зӕгъ, мӕ вино тамалык кӕнын. Хъӕр кӕнӕм, иботы милицадӕр скодтам, милицадӕр фены кодтам, шӕмӕ исты, исты, исты рохӕсуй кӕнӕ, камеротӕ сӕвӕрӕм кӕнӕ, шидӕр саразы, ашыду фервӕзын кӕнӕ, уӕлӕ ма хъӕлӕбадӕр нал кӕн. Бынысӕфтӕ шеферӕй, жестийӕ, ну куыд зӕрдӕ къамер бакӕны, дӕмаштамӕ, ha фӕхил кӕнас, те зӕгъӕл акалдту мӕ бырун, кӕдӕм акалдтай? Дӕ хӕжароз ӕркал, фӕлтау хӕжароз. Ну не зоныс, шема цы саразон, адӕм, нӕй гӕнӕн ахӕмитӕ кӕнын. Нӕ дон аирвӕзын кӕнӕм, нӕ бӕстӕ аирвӕзын кӕнӕм. Горӕтмӕ ӕрбацӕуӕны Симды бӕстыхайы фӕрстыл цы чысыл цӕугӕдон цӕуы, уым дӕр фенӕн ис цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон. Афтӕмӕй, хъыгагӕн, ахӕм ӕнӕраны брондӕттӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕмӕ экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты кусджытӕ ацы хъуыддаджы ныхмӕ цасфӕнды ма тох кӕной, уӕддӕр цалынмӕ адӕм сӕхӕдӕг бамбарой ӕмӕ сӕ бырон кӕм сӕ фӕнды, уым ма калой, уӕдмӕ уавӕр хорзырдӕм нӕ фӕивдзӕн. Доны был леохи ничи ныннадта. Ничи рашиди, раздӕр сывӕллон ӕй чи камера ленкота, чи сарӕзта, чи Ерын жадам нал шемч. Озеру былмӕ дӕтсен, алыз мӕхи сывӕллӕттӕ дӕн уочи тхӕмӕ бынысӕфтӕ кодтам нӕ дон. Мӕ лӕгъстӕ кӕнын ну ен хамӕдӕр дон мӕ ахафӕн нали. Ай хабе фӕстӕмӕ рахафуй мӕ искуы баныгӕнуй кӕни, ала текстили бедат. Баласӕ дон сыгъдӕг кӕнын. Доны былгӕрӕттӕм ахалынц, цы дуры цъӕлгӕнӕн заводтӕ нӕм ис, уыдон дӕр. Бестауты Балайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕй иутӕн бар дӕр нӕй ахӕм куыстытӕ кӕнынӕн, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕнон кӕнынц. Зӕгъӕм, нӕ исӕн къорд цы экскаватор систа, уымӕн кусыны бар нӕй, загъта нын Бестауты Бала. Доны тӕккастӕ экскаватор мӕ та дон тӕккастӕ къахы. Йӕхи ердӕвунӕн бастӕн йӕхи уым нӕй. Алыгъдысты. Раздӕры цӕсты сыгау сыгъдӕг ӕмӕ абухгӕ Леуахийы ӕмӕ ӕндӕр цӕугӕдӕтты донбылгӕрӕттӕ фесты броны бын. Ӕмӕ рӕхджы уавӕр хорзырдӕм куы нӕ фӕива, уӕд нӕ цӕугӕдӕттӕ не нӕниздзинадӕн хӕсдзысты ӕрмӕстдӕр зиан. Нӕ цӕудзӕн хи ныннайӕн, уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон бонты тӕссаг у алыхуызон низтӕй. Ӕппӕт дӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ бамбара, налфӕмблай ӕрдз хъахъхъӕнинаг кӕй у. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ ивгъуыд, нӕ историйӕн рох кӕнӕн нӕй. Ахӕм хъуыдыимӕ фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕ ныййарджытимӕ иумӕ сарӕзтой бӕстӕзонӕн музей. Организаторты сӕйраг нысан у, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ма рох кӕной нӕ ивгъуыд. Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы байгом историон музей. Цытджын мадзалы хайад райстой ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса арфӕ ракодта музейы сырӕзты хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, алкӕцы скъолайы дӕр ахӕм историон къуымтӕ куы саразиккой. Нӕ зӕронд ирон цард куыд уыди, уыцы нывмӕ кӕсгӕйӕ, ирон литературӕйы цыртдзӕвӕнтӕ ахуыргӕнгӕйӕ, Хасы музейӕн бындурыл хаусы стыр хорздзинад иууылдӕр ахуыргӕнинӕгты дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Ацы ран ис бирӕ алыхуызон зӕронд мигӕнӕнтӕ нӕ адӕмы историйӕ. Ирон адӕмон дзаумӕттӕ, хӕдзары кусӕн мигӕнӕнтӕ, хъӕууон хӕдзарады фадыгӕй, гутӕттӕ, белтӕ, халамӕрзӕнтӕ. Музейы саразӕг скъолайы историйы ахуыргӕнӕг Еналдыты Жанна куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ музейы экспонаттӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы хайад истой скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр. Музейы къултӕ та срӕсугъд кодта ныййарджытӕй сӕ иу. Дети очень сильно заинтересовались. Я даже была слегка удивлена, потому что нынче все ругают нынешнее поколение, но я с этим не согласна категорически, потому что дети очень сильно заинтересовались. Сами приносят из деревень. Различную утварь, которой пользовались в XIX веке наши предки. Стыр хъыгагӕн, ам цы мигӕнӕнтӕ ис, уыдон цӕмӕн сты ӕмӕ цы хуыйнынц, цы фадыджы сӕ пайда кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уый сабитӕн сӕ фылдӕр нӕ зоны. Музейы дуӕрттӕ уыдзысты гом райсомӕй изӕрмӕ, ӕмӕ ныр сабитӕн фадат уыдзӕн ӕввахсдӕр базоной нӕ фыдӕлты истори. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ экспонатты иу хай та сабитӕ сарӕзтой сӕхи къухтӕй. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Къостайы портреттӕ, иу дзы скодтой бигӕ, иннӕтӕ арӕзт ӕрцыд фӕйнӕг судзыны руаджы. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон у асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад у 13 градусы. Райсом фыццӕгӕм ноябры Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 градусы, хсӕвы 4. Дзауы районы асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 10 градусы, хсӕвы 5. Къуайсай дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 6 градусы, хсӕвы 3. Ленингоры районы асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 12 градусы, хсӕвы 6. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы, хсӕвы та уыдзӕн 5 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.